Darlleniad o lyfr Actau, Pennod 9, adnodau 1 i 22. Yn y cyfamser, roedd Saul yn dal i fynd o gwmpas yn bygwydd lladd dilynwyr yr arglwydd. Roedd wedi mynd at yr arch offeriad i ofyn am lythyrau i'r synagogau Damascus, i roi'r hawl iddo arestio unrhyw un oedd yn dilyn y ffordd. Roedd ganddo awdurdod i gadw dynion a merchaid yn y ddalfa a mynd â nhw'n gaeth i Jerusalem. Roedd yn agos at Damascus pan fflachioedd golau disglair o'r nefoedd o'i gwmpas. Syrthiodd ar lawr a chlywed llais yn dweud wrtho, Saul, Saul, pam yr wyt ti yn fy'r erlid i? Pwy wyt ti, Sir? Gofynnodd Saul. Iesu ydw i, atebodd, yr un wyt ti yn ei erlid. Nawr cod ar dy draed a dos i mewn i'r ddinas, cei di wybod ynddo beth mae'n rhaid i ti ddweud. Roedd y rhai oedd yn teithio gyda yn sefyll yn ddyd. Roedden nhw yn clywed y llais, ond doedd nhw ddim yn gweld neb. Cododd Saul ar ei draed, ond pan agorodd ei lygaid, doedd ddim yn gallu gweld. Felly dyma nhw'n gafal ar ei law ac yn ei arwain o'i mewn i dre Damascus. Arhosodd yna am 3 diwrnod, roedd yn ddall ac yn gwrthod bwyta na gyfed dim. Yn byw yn Damascus, roedd disgybl o enw Ananias, oedd wedi gael gweledigaeth o'r arglwydd yn galw arno. Ananias. Ie, arglwydd atebodd. Dyma'r arglwydd yn dweud wrtho, dos i dŷ Judas yn stryd Union a gofyn am ddyn o Tarsus o'r enw Saul. Mae yno'n gweddio. Dwi wedi dangos iddo y bydd dyn o enw Ananias yn mynd ato a gosod ei ddwylo arno, iddo gael ei olwg yn ôl. Ond arglwydd, medda Ananias, dwi wedi clywed llawer o hanesion am y dyn yma. Mae wedi gwneud pethau ofnadwy i dy fobl di yn Jerusalem. Mae'r prif offeriad wedi rhoi awdurdod iddo ddod yma i arestio bobl sy'n credu yno ti. Ond meddai'r arglwydd wrth Ananias, dos, dyma'r dyn dwi wedi ei ddewis i ddweud amdana i wrth bobl o genhedloedd eraill a'i brenhinoedd, yn ogystal ag wrth bobl Israel. Byddai'n dangos iddo y bydd ei hun yn dioddef llawar am fy nilini. Felly dyma Ananias yn mynd. Aeth i mewn i'r tŷ, gosod ei ddwylo ar Saul a dweud wrtho, Saul, frawd, mae'r arglwydd Iesu wnaeth ymddangos i ti ar dy ffordd yma wedi fy anfon i ata ti mwyn i ti gael dy olwg yn ôl, a chei dylenwi ar ysbryd glân hefyd. Yr eiliad honno, dyma rhywbeth tebyg i gen yn syrthio oddi ar lygaid Saul a roedd yn gallu gweld eto. Cododd ar ei draed a chafodd ei fedyddio. Wedyn cymerodd rhywbeth i fwyta a chael ei gryfder yn ôl. Arosodd Saul gyda'i ddisgyblion yn Damascus am beth amser. Aeth ati ar unwaith i brigethu yn y synagogau mae Iesu ydi mab Duw. Roedd bawb ei glywed wedi ei syfryd anu. Ond nid dyma'r dyn wnaeth achorsi'r fath draffaeth i'r rhai sy'n dilyn ar Iesu yma yn Jerusalem. Roedd ni'n meddwl ei fod wedi dod yma ar ran y prif offeriad i arestio bobl hynny a rhoi yn y carchar. Roedd pregethu Saul yn mynd yn gryfach ac yn gryfach pob dydd, a doedd yr Iddewon yn Damascus ddim yn gallu dadlau yn ei erbyn wrth iddo brofi mae Iesu ydi'r Meseia.